labangso asorkar, matangte laso aparty aphan itum cherevek nangji. Labangso poriborton, halabangso BJP atum kecheng ako, ilitum aphan Hemprek amen pensi ilitum aphan nangchongthui pangchenglo. Lake madu ta ining doji. Halabangso poriborton Karbi Anglong kevan ke ilitum aphan labangso kemang Hemprek si kar-i pu alanglitum chini pame. Lasi ladak Karbi Anglong, matangte ladak Dokmoka, halabangso MLA election adhu Rajnath Singh amatsi chevanglo ladak. Ilitum aphan Hemprek amen pensi halaso adhu nangchaklo. Hemprek amen pen nangchaklo, ilitum election ta pahaidetlo. Labangso Howraghat LA constituency Joyram Engleng aphan ilitum pahaidundetlo halabangso election. Kehailo pulote nanglitum Karbi Anglong akar-i 2441 ke nangpaplengpo pu alanglitum chechak kang pamelo. Tebon sitame sorkar vangdet aphi sitame ilitum aphan labangso Hemprek alam, labangso 244 alam abangke lamthe sita ave. Jo lapuson pensi ilitum aphan abatai batai nangchongthuibom vangbomlo labangso poriborton sorkar atum. Lapen ilitum Karbi Anglong labangso simebon, labangso Langpi Dehangi pu la-an anong kachethang, laso abeng pen ko-an lone, mane ale kelong. Labangso Langpi Dehangi sitame ilitum aphan, labangso Karbi, halabangso aphurkimo abangke ilitum aphan nangpaprai pithip. Jo lapusonlo kecheng. Ilitum abangke vote tirpo ingnek lilo, hanserong pangphar lilo pu laso abang kalidet nang ilitum abangke. Laso apotsi kaike batai ilitum ke meeting ke kaita dokok. Ini dipikir po. Lalo, muhejong ilitum aphan anut anut pen nangkethanpon, kadokave alam an ta ilitum matha pame pen rimdun pame nangpo. Ilitum akemang, aphrangsi ke ilitum akemang abang dei. Ilitum akemang jongsi ave pute itum ajat akam ta chonun e. Itum akemang ke non abangke APHLC hai nangji. APHLC jongsi hailo pute konat aso atum ke itum akeng parabom si dopo. Labangso akemang dei. Ajat akam itum ta keklem aphrang mathathe pute itum akam chonun-edetji. Lasi itum akemang. Itum akemang pute poisa pilo abangke itum ridundedet nangpo dei. Nangli jongsi Singhason an damji pute heloving laso adak. Labangso anglong nangpadamdedetji aphan nangliphan ason ason. Komatne pen ke tangka nangpipo hoi, dam nangli rong long nang dak sangkong hoi. Nang labangso tangka jongsi hum rong pute Singhason ta me linedetpo. Lason athaksi non Karbi Anglong kopisi hemprek longle reklo. Itum Karbi akhei atum ke tangka lupik dei. Non sitame penan APHLC atum sitame inut bang BJP along atum ke tangka longji bon pu. Labangso tangka kelongji aphansi la akhei kachinghon asin tame prekdaklo. Itum akhei reng nangji pu hodai ta nangji bom. Tame labangso tangka pilo kar-i pen ajok itum ahemprek ta chingni pu. Lasi non ke itum matha nangpo tangka le kethe kali. Itum ke BJP along ledun tame chongdat nangji. Ajat aparty along ledun tame chongdat nang, imethang ahem an si itum checho nangji. Labangsi itum mathathe nangpo. Lapen eson abangke seat kep, la seat kep abangke BJP atum jongsi haidetlo pulote itum seat kep abang pinangpo don nanglitum. Lasi labangso seat kep kachekhang dunji aphan ke itum BJP aphan parem nangpo. Kejutsi lo lake. Itum a-target seat kep dei. Seat kep jongsi itum konat aso aphan pinangne pu ining ipung dolo pute nanglitum aphan hor ok tangka maha pen nangbai tame nanglitum BJP aphan jokji nangpo. Dei, itum reset nangji. Bonsitame Karbi akhei atum ke kangjinso thepik. Akhei tin angbong pen Karbi akhei atum lo kangjinso kethenei. Dei, ipap dokok na pu. Adon din nangji thanpo. Election apor ke la BJP atum tangka nangronpo. Sarpi sabra chingvai pu ajo tangka nangpikang ate. La BJP atum tangka nangpi-ong chotpo sabra. Lapulo jok nangpo. Hala.